Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bhal thakibo koina hope kuri ase. Aro aji bi ekta content loi ani ase. Apni khan thumbnail aro caption te bi paise. Aji tu kheti ghor banabole jai ase. So exciting, exciting ase aji tu. So apni khan kiman jun para sai ase, moi la video tu last tak sai dibi. Aro moi aji moi la grandma khan aro moi la baba, uncle, aunty khan moi khan jabole ase. Aro kheti te ghor banabole ase, to apni khan skip nahoile last tak sai dibi de koina first te janai ase. So let's start. Guys, moi la bosti ase etu. Yeah. This is our village. Apni khan moi la bosti bi hudi thaki. Moi la grandmother tu tate jai ase. Tate ja tu tai ase. Kheti te bhal para dikhai dibo tai te. Aaj to bahut excited hai hum. Cho, tate jabole ase de, moi la kheti. Ede. Ehe. My grandmother. Aro moi etia bosti te ase. Ye hai. Hai ka uno? Moi la tourist ena banai na ase. Tourist to poila te ena thaka nai. Sabi? Na modify kuri na ase de. Aise aaj to view bhi bahut acha hai. Chalo. Yate bi ghor ekta ase de. Etia to bosti bi olop extend kuri ase. Aro tate phale bi ase de. Tate phale bi ase. Etia tu kheti pongchise, pani uthai na jabo. Jo manu bi bohai na ase, tate jabo. Pani uthai na loi na jabole ase. Not easy, village life bi easy nohoi de. Sai, manu khan para cooler khan lagai na ase. Aro alu khan bi lagai na ase manu khan para. Sabi, dangor dangor hoina ase. Bahut acha hai na. Kaisa lag raha hai aap? Fishery banai na ase. Let's go, go, go. That side. Ajikali na, sundur maiki khan bi na, kheti te na jai thake de. Etu ena hi bisari bi. Etu thuri na jabo de, moi ekjon, ekta, ekta. Ye he. Ekta, ekta thuri na jabo. This work is not easy with me. Chalo. You go first. Acha, no. Lal ko da dungi. Kanang la. Kanang la. Ye mera brother. Moi la kokai ase etu bi. Etia jabi. Tai bi jai ase. Sob manu para yate para hi uthai na khai de pani bi. Alak jaga te nai. Bi banai na ase de. Rest kuri ase moi. He. Bishi jun para banai na ase. Sabi upar phale. Ye hai, pahunch gaya abhi to. Mera family hai. Ena banabole ase moi kheti ghor to. My mom. Ye khatam ho raha hai abhi to. Dekhna. Juice khane wali hai. Din bi biya ase hoile bi. Khabole ase etia. Aro tate phale bhat sat pakai ase. Aro yate banai ase. Kheti ghor bi chuti ase. So let's, khatam ho raha hai abhi to. Yeah. That side is cooking. Sabi. Marcha lagabo karne. Tai bi banai ase tai la. Ye tai la ase de. Tai ekla hi bachi na ase. Moi la grandma. Hosa la ama la ama ase. My mom. Tai la ma ase. Sabi, marcha lagabo karne. चाबी निकले। Ready kar de. Abhi to. Etia tu cha khabole ase de, ata. Puri banai na khilai ase ama para. So, let's try. Kapi na ase, kiti di to. Tai bi yate khai khai pai ase. Tarang. Tarang. Cold lips olop kati na ase. Sabi. Ya. Bhat khabole aro mangso katibo karne na. Olop kati kena ase. So, hawa para na mare sabi na. Ina tera mera kuri ase. Tere, limbo jai. Sabji bhal ase sabi. Cook ase de, aji la cook. Cook hai aaj ka. Morai dibo koi ase. Try. Khatam hoise de, etia to. Aosung thal de abhi to. Aosung. Brother. Ijima, ijima. मेरा brother है ये। ए, आई। ऐसा काटे। Moi la baba toh sabi. Khata ase de. Cho, tate bohi na ase. Is my father. Pani uthabole jai ase de. Pongcha nai. Moi jai ase. Yaar. जा रहे हैं अभी। Alchi bi lagi, upai nai. Bhat khabole time pahunchi ase. Pani bi khatam hoise. Do. Aru bi ekbar jai ase. Uthai de. Dekh na. Uthai de. Etu toh cha sal bana ase. Morom lagi hati baji na ase. ये मेरा भाई, मेरा भाई ये खेलते हैं ये। Okay, abhi to kam bhi. Etu na. Chicken. Shola bo. Dekh na, etu sai ase kheti te. Acha se khao. आज का मैच ये अभी तो खा रहा है। ये mangso hai, chicken, chicken mangso de. Sob para bhat khai ase. Bishi de, khatam hoise etia. Dorja karne banai ase. Khala, khala, khala. Khala, khala. Hey, jo. Bana ase de. Tai para bi. Nijor karne, nijor laga kam ase etu. Ye, etia toh khatam hoise. Moi laga kheti toh. Toh, chutu banai na. Khatam hoise de. Cho. Toh, aji la video toh yate end kuri dibo aro next content ki thakibo moi enjoy kuribo. Apni khan notun ase koile subscribe aro like, comment, share kuri dibi. Aji la kam toh ete thakishe. So, next content te moi sob log pabo. So, thank you for watching.